Gerger. Telaffuzu kolay, anlatılması zor memleket. Emeğin, alın terinin, yalnızlığın ve gurbetin diyarı. Kıvrım kıvrım yollarında kiminin başının döndüğü, kiminin kendini bulduğu, Nemrut'a selam duran, Fırat'a göz kırpan, Mezopotamya'nın en asi çocuğu ve unutulmuşluğun başkenti. Günden güne eriyen nüfusuyla küçücük bir ilçe Gerger. Adıyaman, Malatya, Diyarbakır ve Şanlıurfa arasına sıkışmış, Fırat nehrine komşu, tarihi ve doğasıyla cennetten bir köşe. Adıyaman merkezine uzak olsa da kalplere yakın. İlk defa gelenlerin nereye düştüm ben böyle dediği, ayrılırken hıçkırıklara boğulduğu yerdir Gerger. Ekmeğini bölüşen, düştüğünde koşan insanıyla ağızlarda bazen tatlı, bazen acı bir türküdür Gerger. Büyük şehirlere, hatta dünyanın farklı ülkelerine göçenler bile unutamaz Gerger'i. Hem ne demiş şair? Akşam Lizbon'da yatsam, sabah biraz Gerger'le uyanırım. Ve acı. Kerbela'da Hüseyin'in başı toprağa düştüğünden beri bir yanımız hep hüzün bizim. Fırat'ın asiliği ve Komagene'nin laneti güneşin en güzel doğduğu bu diyarın peşini bırakmasa da kardeşliğin sarsılmaz temellerinin atılacağı güne hamile bir şekilde doğacağı günü bekliyor. Acının, kederin ve gözyaşının bir efsane olarak anlatılacağı günler. Mezopotamya'nın susuzluktan çatlamış topraklarında kana değil, suya ihtiyacı olan ağaçların yetişeceği günler. Habil'in, Kabil'in kardeşi olduğunu hatırladığı günler. Nefsi Gerger'de yamaç paraşütü, kanyonlarda tekne turlarının yapılabildiği bu saklı cennette sadece silah hasretinin sorun olduğu güzel günler. Hani bir filmde diyor ya, memleketinizi neden seversiniz? Başka çareniz yoktur da ondan diye. Biz Gerger'i başka çaremiz olmadığı için değil, bizden bir parça olduğu için seviyoruz. Etimizle, kemiğimizle, ruhumuzla seviyoruz. Baharda nergislerin açtığı yaylalarda, ışkınların çıktığı 45 dağ köyünde toplam 14.382 kişi yaşarken, 4 mahalleden oluşan şehir merkezinde ise 2.852 kişi yaşamaktadır. Dedik ya, küçük bir ilçe. Ama yukarı Dağlıca yolundan Takaron Vadisi'ne baktığınızda, yüzyıllardan bu yana burada yaşayan çiftçilerin yaptığı çapa seslerini, muzaffer kumandanların 4 nala sürdükleri atlarının nal ve dizgin seslerini, aşıkların vaveylaya dönüşen feryatlarını duyabilirsiniz. Gerger Kalesi'ne çıktığınızda babaların oğullarını anlattıkları binbir gece masalları kulaklarınızda yankılanır. Sevilmenin değil, sevmenin adıdır Gerger. Bir gün bir yerde karşılaşırsak, bana memleketim gibi bak. Bu şiir, masal değil Züleyha. Benden çok memleketimi anlatır. Yeryüzünün herhangi bir dağ kasabasında karşılaşırsak eğer, bir anlık da olsa sar beni, unutma, yüreğinin hamağına yatır. Siyah gözlerine dünya gözüyle bir kez bakmak her şeye değer. Siyah gözlerin bana yeni baştan külümden doğmayı hatırlatır. Bu şiir, masal değil Züleyha. Benden çok
memleketimi anlatır. Bir gün bir yerde karşılaşırsak, bana memleketim gibi bak. Sisler içinde yüzünü, sesler içinde titrek sesini tanırım ben. Onurunu çiğnetme, eğilme kimseye, gerekirse gemileri yak. Yüreğinin dört tarafı kalbim, her kelimene inanırım ben. Bir gün dağılır bu çetrefil karanlıklar, şafak söker, ufuklar ak. Bir gün bir yerde karşılaşırsak, bana memleketim gibi bak. Dünya haset taşıyan bir trendir. Geçtiğim her durak bir gurbet. Şehirler arası yollarda cebimden düşmüş bir adrestir babam. Böyle karamsar olma Züleyha, devran döner, gün doğar elbet. Zemheri biter, dağlar yeşillenir, gül gülistan olur yöre obam. Cümle kitaplara bak, hangi acı, hangi zulüm sürmüş ilelebet. Dünya hasret taşıyan bir trendir. Geçtiğim her durak bir gurbet. Serçe kadar kalbime, dağlar kadar büyük yük yükleme yine. Hasret akşamlarına ince bir kar yağar ve üşür tomurcuklar. Kadınlar mı evlerden uzaklaştı, evler mi kadınlardan anne? Balkonda susuz bir çiçek gibi, bak soluyor gül yüzlü çocuklar. Gittikçe soğuyor dünya. Anla beni, çok üşüyorum anne. Serçe kadar kalbime, dağlar kadar büyük yük yükleme yine. Ait olduğum topraklara dünya kadar vefa borcum var. Akşam Lizbon'da yatsam, sabah biraz gergerli uyanırım. Senin duyguların bağımsız değil, içinde biraz harcım var. Renk körlüğüme bakma, nerede olsa tanırım ayak seslerini. Bitmez tükenmez umudumsun, sana sarsılmaz inancım var. Ait olduğum topraklara dünya kadar, ama dünya kadar vefa borcum var.